them, the Lord bless you and keep you. What is a blessing? In blessing is when God appoints you to succeed. When God predestined, not predestined, there was a time in the book of Numbers. According to the Israel, there is a song about what are you so calling is an abu chamalamu Israel? Utanado the guy who calling is Sutiko Ameramasi, and London why? Utanado that it's blessing. Abu Zomba, and Misana Nagupa, was a Pataba, calling is someone. What is the Teta? Unga, calling is Santa, Gustavo, losing anyway. It's impossible. Is without Jesus CNN. A was now to think of woman what take the Oluso of Israel. What the Aga Utiko Aga Usigane. What is the blessing? It's a goodness and divine favor of God. Something that it penetrates to all aspects of your life. If it creates one, it's stability. Number two, it creates a revelation. So that how to create wealth. Bless you, I think you know what kind of look come up again. We think of the idea we invent, we got a part and push it and down. The Lord make his face shine upon you. And may the Lord, may the Lord bless you and keep you safe from harm. It's in the Bible. Into the best way, you know, where only money, one way, who to best one on thunders or water. What I pray that God you may bless me. In other words, you may appoint me. You come on, you are appointed by God predestined to overcome and to be a blessing. What I pray that you may appoint me, uplift me, favor me, and penetrate in all aspects of my life. Aspects of your life, we answer, a certain area, and you need Moses to speak a word of a blessing upon you. No matter how knowledge, in terms of knowledge you are, but an anointing is different, completely different. Now, noticing the resolution of Mama Friday, anointing. You need Moses to speak a word of a blessing. Moses, it is what no boy oil he penetrated my daughter. The auto window who sat on the two for the altar. The figure the tears on my altar. Open the book class, the Buddha Bukana, who flagging fair. The thing is, as if flag a particular who take 20 years to this so. What may God Almighty bless you? May God Almighty show his divine favor upon you. May his word penetrate to all aspects of your life. The thing is, that's why I wonder, he ends chapter 3, verse 26 in the Bible. What to think of the Vosa like everything, we are suppressed. One to men are going to Calabat, who ask the again, who was the good. How many Macamanova, and then I would think of about change, but who you was saying for Esso, Nickel, or in together, yes, yeah, in simplicity, even the Nickel, Nickel. You remember the same side of the Omega? Sit in the Bible. What do you so what Asama to what a Manon call Afik? Everything I'm put to Chian, Atom, Abonda, yeah, I can't call him for up. I will have to report Atom Fuki. I can't call him. What about Tongan? Nancy Mark. Hambani call and the seat and a Fugana will go about food back. It is Bible today. What is right? But it's an Afuga when you are about food back. It ain't what it can't buy about 2-3 money. Who was the family? Yes, we got a call you corner. Who made a good man is the arm? Are you following me? Who made a twin? Kukuchi man. That's how we took the city. That power Jerusalem, Namato, Damascena. Baba Umba, and Gonatico, Ubaneka, Ukulubu. Our Nikin was our secret. I got to today, even years old. Put in our county. Yamaton saw.
Number 2, kushunyayela ivangeli. Generator leyo ifakwe petrol, ingafakwa ndini, ifakwa nguwe. Support we-ministry. Someone what I partner with. In fact, when you don't partner intimacy with the Holy Spirit, with the anointing that is here, there are people who partner. She is trying to partner with the anointing. Akukhusela uYehova uThixo. Mayiqhubekela lithi akhanyise akhazimule ubuso bakhe phezu kwakho. Iqhubezele nomujikala sizawunikela. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. And be gracious. Makuthiwa God is gracious upon you. Ithele ukuthi jonga mama, jonga. When there is absence of grace, there is disgrace. One. Number 2, what is a favor? A favor is a combination of a spiritual blessing. Number 2, and grace. Then we put another favor. In grace, there is a grace that God gives to you. A grace that a grace that enables you to start things. Grace till you obtain that grace. We are not just to do something, but if that grace is absent, so we cry. May God be gracious upon you, shine upon you with his face. Meaning that don't take a grace to start, grace to continue, grace to finish. We are not no longer saboting. If this kind of thing is not present, in the Bible, what I want to tell say, in fact, if you get said, what would have been what? Ingakukhona na endlini kaSawule akathi kaJonathan uthi endlini kaSawule endingamenzela ifavor. Uthi ngamanye amagama, when God bless you, uthi uthatha abantu ukuba noba soze bacinge. Ithi iBhayibheli kwavela indoda kwedina uZibha yathi ukhona but ingxaki watela ingxaki akubuzwanga uba utheni, but kuthiwe I want endlini kaSawule umuntu ezamenzela ifavor wathi ukhona but ukhuleke ukhubazekile. Uselondipha a place of low passion, a place of poverty, a place of struggle. Uthatha umntana wenkosi wasiwa khona. Ithi iBhayibheli wawa ngexesha lemfazwe. Bayolandwa unyana kaJonathan makelandwa pha olandwa dayaqayiziswa ile xhala iciniza kulowo kumkani wathi kumkani xa kethi jonga wena Mephibosheth hlala pheca kwam uzawutya njengonyana bakakumkani. Yathi laa ndoda i-disabled ayikwazi uhamba iyafuqula ilahlelwe ilondipha kwindawo yentlupheko akho ndawo apha emhlabeni. In fact akho ndawo wena ongayi-experience njengala mfana wayelahlile. Wathi xa kethetha uyabona Nkosi ingaba umntu onjengam umcingiso intoni na uthi intsha. Uyavuthini uthi intsha uthini uthi intsha kwaqala kukhona uThixo o-gracious othe I will lift up my hand and provide, I will protect you, I will bless you, I will make my face shine upon you. Yabona uThixo wathi ashinise ubuso bakhe phezu kwakho. Uyaqonda noma usendlini uyawubizwa ngabaqashi ungabacingane. Kanene kwanithi kutheni moya ziyele kuThixo khona kwilizwi likaThixo uthi uThixo makethetha kholwani kumazwi abaprofethi na uphumelela. Nikholwe kumazwi kaYehova uThixo na uzinziswa. Uyakwazi ukukholwa kwizwi likaThixo uzinze ungaze wenze sono, kodwa the moment ungakholwa kwilizwi elishukelwa nguprofethi kaThixo noma ngumkhozi kaThixo phezu kwakho ungaze uphumelele. May God cause his face to shine upon you. Yo! Especially when you go, try to figure out what to do. I don't know.
Niyamazi kanjani? Akanikeza usona ukuthi ayiglory. La nto uThixo ayithethile athi may the Lord cause his face to shine upon you. Akakhomanda Moses, akathi God shine your face. May the Lord cause his face to shine upon you. So that ube nenkazilo nento, ube ngumuntu onwelelekayo. Uthi uhamba abantu bahalela ukunikelela. Ube nenhloni. Tuhamba sinzamela abantu, bathi tshini madoda. Ukhona uhlobela nje labantu uyathandeka, uyanqweneleka. Nothi le namhlanje evangeli abantu ubava ngokungqina babasenziwe. Uthi usenziwe kanti hayi nami ngosenziwe. But ivangeli enganqinanga iyangqineleka ubusenziwe. Siyama sonke. Yo basiphakame ke sizawunikela. Wanikela kento dana. Hallelujah. Siyabonga. Wanikela kento dana. Hallelujah. Siyabonga. Masize. Wanikela kento dana. Hallelujah. She knows. That's called the son. John Amame. Wafika umfana unabona kaona grace kaThixo bizonkulunkulu. Uyangena kuThixo from your early age. Wathi lo mfana ko. Ngicela ukuza mfundisi. Kodwa ngikuxelayo. Ngicela ukuza. Anomfundisi kaloku xa ungumuntu senziwe abantu ababili ngumfundisi. Sisesikolweni. Ngigqibeza ithi yami eyonisa lo xesha. Uthi ngicela ukuza. Ithi lento yelantuka yetype kutheni lento abefundisi beliza itype ndathi kuye yintoni ekuxelayo uma ukhonza kula ndawo into ekuxelayo uthi hayi masukuye enkonzweni yandithi no
into ekuxelayo ndawo uba uyakhonza kuyo uyazalwa ukunikela into yokuqala your tithe 10% of what God has given you would this portion of 10% need to let my Moses have something to eat make ndikele okwangoku ayithathwa sithi ithathwa kwanini siyayithatha siyithathe siyibeke eBhayibhileni naye izona ngosithathe kuyo sabe kumzalwane be-inate asikayithatha izawufika ixesha eli-right sasingawushumela nomnikelo umongcwele wakhala nangoku sathi ushumela kwethu abantu baphangela abantu bebengaphangelanga nakwabanye abekho bavulelwe iminyaka salijonga nje abashumele nkonza bona ukuthi bazikelele ekhalaza uThixo ndithalaza ngeCovid wathi ufane wathandaza for into loyenzayo ndathi wathi bazawusikelelwa njalo ungabanikelisi ngiyakhumbula sinokuba nafika futhi ngomnikelo le yi-tithe 10% of the salary there is the envelope okay phakamisa izandla zakho baba ongcwele Thixo ukuphila Thixo wamandla Thixo wenkazimulo baba ndiyathandaza njengoMoses phezu kwemandla ukuba wena Thixo ungalisikelela ulibabani ulikhusele ulifihle uligcine baba ulisindise kuyo inkohlakalo uhambe nawo Thixo wethu ongcwele ungaphuma unqoba nokoyisa kwimeko zonke Thixo ukuphila abajongana nazo ngegama lenkosi uKristu Yesu uNazaretha Thixo wethu onamandla baba ndiyathandaza ukuba wena Thixo wethu may cause your face baba to shine upon them so that your favor baba your word and your will may be upon their lives ngegama lenkosi uKristu Yesu abawaseNazaretha Thixo ongcwele baba ndiyathandaza banikeze ukwethembeka Thixo nothando baba bazenze izidina kuqala zabo ukuze Thixo phela bawufavor babe behlweni wakho nasebehlweni wabantu baba negama elihle Thixo wethu ongcwele babe izwi lakho igama elihle Thixo lamandla baba lilungile kunegolide nesilvera baba lilungele ngaphezu kwayo i-oyile baba wethu nabantu bengephephi neqiniziweyo baba wethu ongcwele baba balo Thixo basikelele hamba nabo ngenkazimulo nangomlilo hamba nabo Thixo wethu ngamandla baba insikelelo yakho bayingavitshelana ngamagqwirha ngegama likaKristu waseNazaretha baba wethu ophilayo abantu aba-aplayayo baba befuna imisebenzi uvule iminyango ngegama likaKristu Yesu uNazaretha baba today I declare and I decree baba a blessing upon their lives baba wethu ongcwele their elevation Father ngegama likaKristu Yesu uNazaretha baba wethu ophila anointing baba yaphezulu yomlilo bayibagcwalise baba ihambe nabo ngegama likaKristu waseNazaretha amen. Ngingahlala phansi ke ngingahlala phansi ke siyanamkela nani bazalwane bethu siye kula sermoni besinayo siqale pha njena abafundi beBhayibhile babona kwekuvuza mhlawumbe bafunda kamali babelayo okuye makujikane nyamezele sa okuye John chapter number 5 si recap mama mbona ke lo phone ya akulo flash si recap John chapter number 5 ukale pha verse number 1 so that ebengekho angavaleleki ngaphandle Siyafumana ke ilizwi kwincwadi kaYohane isahluko sesesihlanu sikhona isihloko ndaba esithi ukuphiliswa komlwelwe eBethesda ukuphiliswa komlwelwe eBethesda sithe masithetha Sunday sathi minintsi imilwelo wena uthi ngumlwelo ngumuntu olele hot skin paypage akakwazi nokuthini bakhona abantu abayimilwelo cha bayakwazi ukuhamba bakhona abantu abayimilwelo ukhutyazwa ingqondo ungakwazi ukucinga in terms of productivity bakhona abantu abapheya namhlanje aphe Friday aphume emsebenzini ubizwa utshwala ayongena esibokweni ayibhuqa yonke imali xa befika endlini afika bethu umfazi athuka abantwana uyityile imali
uyitheni imali uyityile ngumlwelo apha engqondweni uyagula yiza sive kwathiwani. Verse 1. Emveni kwezi zinto kwaye kukho umthendeleko wamaYuda, wenyuka uYesu waya eYerusalemu. Ke kaloku kukho eYerusalemu apho ngakwelezimvu isango, ichibi ekuthiwa ukubizwa yiBethesda ngesiHebhere. Emveni kwezi zinto uYesu ithetha ukuthi kukhona izinto zasenzeka. And mawufunda iBhayibhile ungangxamanga ukushumayela, ungangxamanga ukubetha abantu ngayo, but uyifunda for your own edification and for your own benefit and equipment. Uzawufumanisa uYesu wayesenza imimangaliso nemisebenzi yamandla. Kusuka kuchapter number 4 apho uYesu ejike amanzi abe yiwayini, umangaliso waseKana. Now njengoba kusenzeka lento kufikelele ixesha ke ngokuthiwa after these things, emveni kwezi zinto uYesu wenyuka waya eJerusalem. Kuthi eJerusalem abafika kwakukhona a certain pool akalichibi elalikhona ngaseJerusalem iza ke bamujilana. Lineveranda ezinhlanu. Kwakulele kuzo inkitha eninzi yemilwelwe. Kwakulele khona inkitha eninzi yemilwelwe. Oh Jesus. Imfama. Mamela jo kwakulele inkitha eninzi yemilwelwe. Ziyabalwa ukuthi eyokuqala imilwelwe kwakuzimfama. Athi uThixo abantu banamehlo bathi ababoni. Bahambe bomnyameni bayafambula abazazi babayaphi ngoba amehlo wabo zimfama. Abanye baneminyaka besithi uYesu amamkela but iziqhamo zokukholwa zikho kubo, indaba zimfama. Zimfama. Abanye baphethe imali babangeni bayashumayela indaba zimfama. Ngoba once umuntu akhunyaza umfama kwamoya akakwazi ukubona odhowe hamba but akazazi uyaphi uYesu alethetha uthi nihambe kumnyameni anizazi niyaphi iwesi imfama iyahamba igayidwa ngumuntu onamaziyo. Iqhubekele kwisitiki imfama ayiboni. Bakhona abantu abahamba begayidwa nguSathane abanye bekholwa. That's why udibana nobhulu bethu bevangeli belindathi isifundisi abanye bane-oil indaba zimfama bafuna into ezabanceda kodwa abazazi abayaphi, abazazi basukaphi, abazazi bahamba nobani. Imfama yizamama iziqhwala. Athi uPaul makethetha athi makathi olimeleyo nimncedeni. Uthi in fact owambagoso nimncede ahambe straight ukuze angalimali. Aba bona bafikelele kwinqanaba lokulimala kuthiwa kwedini iziqhwala yiza. Abome umzimba. Uyazi nto umuntu spiritual ngumuntu ongekho semzimbeni. Yabantu ongekho semzimbeni sokudeliver iphuma iyasa ume ngabantu umzimba wabo ubolekile. In fact ubolekwana uthathwe against their will, wathatha umzimba wabo wayowenziswa into yokukhathini. Yizama belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Aba bantu bonke balinditwenye balinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Kuba isithunywa sezulu ngaxesha lithile besisihla singene echibini siwagxobhagxobhe amanzi. Lowo ngoko kubethe angele tanci emva kokugxojwa kwamanzi ubephila nakusiphi na isifo abebanjwe siso. Ebephila ukuthini awungene emanzini agxobhagxobhe sesithunywa yizamama. Ke kaloku bekukho mntu uthile apho ubeminyaka 38 engumlwelwe. uYesu embona lowo elele esazi ukuba usele nexesha elikhulu enjalo, uthi kuye, uyafuna na ukuba uphile? Waphendula umlwelwe wathi, Nkosi, andinamntu wokuthi xa athe agxojwa amanzi andiphose echibini. Kuthi ke ndakubona ukuba mna ndiyaya ndiphangelwe ngomnye ukuhla.
wahamba. Ke kaloku kwakuyisabatha loo mini. Imake mama, iyapha uverse 14, uzangifundela ngeverse when it is needed. Ya uverse 14 ke ngoku. Verse 14. Emveni kwezi zinto uYesu umfumana etempileni athi kuye, uyabona uphilile, musa ukuba sona ukuze ungahlelwa yinto embi kunaleyo. Ithi ithayike yethu, what is required from you after you have been delivered? Yintoni elindeleke nefuneka kuwe wawube uhlangulu? Uba uyafunda apha, ithi iBhayibhile there was a certain man who was in a certain condition for 38 years. Le ndoda le yayingena abilities akanyamendu athamanzi when the angel of the Lord who has been sent by God forth to stir the waters to provide healing ebantwini. Ithi iBhayibhile le ndoda yayithi xa ifuna uyongena emanzini kube khona abantu abayiphangelayo bafike eqala. Ithi iBhayibhile baphiliswe kwizigulo nezifo zonke babe nazo. Kuthiwa this man for 38 years. No, for 38 years this man ikula condition. Uthixo osezulwini ngelo xesha uyahlela uba ndingenza njani ukuze ndisindise ndikhulule abantu bam. But at the back of his mind uthi uyesu kukhona umuntu already who has been in a situation infinite, a situation beyond the control yakhe for 38 years. For 38 years. Uyabona nofuna iBhayibhile uzawufumana kuthiwa kwakukhona nentombi eyayinethombe legazi for certain period of time. Ithi iBhayibhile yathi imali yayo yayigqiba ikhangela uncedo but ingalifumani. This man was in a West Coast for 38 years. Ithi iBhayibhile nendoda ihleli ekhukhweni, yayibekwa ekhukhweni yifamily so that xa kugxotha amanzi akwazi ukuyongena, but unfortunately babetha abantu abanamendu bamthathele kuqala. 38 years. Makefika uYesu kuthiwa ubona icondition yakhe uyambuza, yemfondini kudalo lapho uyafuna nokuphila, uthi omnye ndiyafuna, uthi imeko yami ayivumeli to get in. Bakhona abantu abanemeko ezithi andivumeli ndingene entsindisweni, andivumeli ndimamkele uYesu, kanti loo meko yiyo embambile emenza ngaphumeleli, emenza nga-uplifta, emenza ngabi naglory nenkazimulo kaThixo. Yilaa meko wathi uYesu before anything, mamela uyafuna ukuphila? Laa ndoda ndiyafuna qha ndiye ndithi xa kugxothagxothwe uYesu akabuzi bakwathini. Le ndoda yacela intlungu yayo uYesu, wathi uYesu mamela, rest, I have come to destroy the works of the everyone. Wathi uYesu, be healed, take up your mat and walk. Ithi iBhayibhile immediately that man isanengubo mhlaba bebengekho sibitheko sawuhamba isananongubo encinci. Ithi iBhayibhile immediately that man egqiba uYesu balethetha esithi take up your mat and walk. Khawuleza mfana. Immediately le ndoda ihleli for 38 years. Njengihleli nje bhaxa phansi uYesu ufika kulaa condition uthi uyafuna ukuphila, ithi ewe. The moment uYesu ifumana impilo neze ngokukholwa uYesu uthi take up your mat and walk. Ithi iBhayibhile nyani yathatha ukhukho lwayo laa ndoda yahamba from 38 years. Ithi iBhayibhile xa ingene esixekweni nasemquneni bafika abaFarisi abaSadusi abachaza umthetho bathi emfondini yisabatha awuvumelekanga uba uphathe ukhukho ngesabatha. Yathi le ndoda lowo wandiphilisayo nguye othe thatha ikhukho lakho uhambe. Bangapha abantu uThixo abakhululeyo, uThixo wabasindisa, uThixo wabaphilisa, but kusekhona abantu ebomini babo abathi sulithatha ukhukho uhambe. Aloo mini yokhukho le bangaphi. uYesu wenza isimanga. Ithi iBhayibhile after some time later wadibana naloo ndoda wethi iyonqula le ndoda ngoba umntu ohlanguliweyo akakonqeni ukukhonza ngoba uyayazi uhlangulwe. Jonga, there is a difference between to be used by God and to be filled by His will. Siyabasona? There is a difference between to be used by God and to be filled by His Spirit. Xa kuthiwa you are used by God, ithetha ukuthi it's a certain period of time when the
anointing of the Lord, He unleashes upon your life to work for the kingdom. But when you are filled by His Spirit, meaning that He abides in you, in your heart, in your spirit, and in your soul. Lord, yathi xa dibana noYesu wathi uYesu jonga uyabona uba uphilile bangapha abantu uThixo abaphilisileyo, bangapha uThixo abantu abakhululeyo kwiintlonti ebakhulule ehlazweni, athi ukusobangcono uboba nibani uThixo ukhona, anibani ukuthi ndakhala kuYehova ngemini yokuxakeka kwam wenza uYehova wandihlangula, ngoba uThixo uyalifezekisa izwi lakhe elithi makethetha ngemini yembandezelo bizamna mna Yehova Thixo wakho ndakuhlangula. Ubuye wena undizukise wathi ungaphinde wone. Qabile ke lo teaching thine COVID siselofundiso ethi once usindiswa suphinde wone, ungaphinde wone. Ngoba iBhayibhile mayithetha ithi akusilanga dini nagazi for uqalelo kozono phakathi kushiyeka inkqubo kaThixo ezayo engumlilo wedini ezawudla iintaba zikaThixo, ungaphinde wone wabusindisiwe. Yayibamba laa ndoda. Sithi ke ngoku kumele umuntu ahambe njani abe ekhulu, ngoba kuthiwa take up your mat and do what and walk. Sathi umoya ongcwele esincede uba namaxesha uThixo athi stand still and see that I am the Lord. Abanye amaxesha uThixo athi sit down and learn. Abanye amaxesha ithi mos iBhayibhile uYesu wabahlalisa phansi abantu wathi wabafundisa. Kube khona ixesha uThixo athi walk, kube khona ixesha uThixo athi baleka. But this time around uThixo uthi take up your mat and walk. Uhamba njani? Sisodwa lo mbuzo. Bantu bakwayenza research. Now there's research, even a question in research paper. Very objective question. Uhamba njani? Uhamba njani? Such one, you walk by faith. Look at Jaba uYesu ekupele statement wathi mamela jonga wena uphilisiwe but ungaphinde wone. Le ndoda ine question, ndingenza njani ndingaze ndiphinde none, ndingenza njani ukumkhonza uThixo? Umele uPaul kunceda abaseKorinte lesibini chapter number 5 verse ngokufunde babujikayo. Say chapter 5 verse 7. Umele uPaul uthi walk by faith. Njengoba uthatha ukukho lakho sulithatha ukukho lakho ingathi umntwana lithatha ona, walk by faith not by sight. Verse 7. Yes. Kuba sihamba ngokholo. Ngoba sihamba ngantoni? Ngokholo. Asihambi ngantoni? Asihambi ngakubona. Asihambi ngakubona, ngoba izinto ezibonakalayo lithi iBhayibhile zezomzuzwana but ezingabonakali zezinganaphakade. Lithi iBhayibhile the glory that is hidden within us kuzawufika ixesha kujilwe okwangoku asiluboni. Asihambi ngokubona but sihamba ngokukholwa. Bathi abantu bethetha something else, thina sithethe opposite. Sithi sibona ngenye indlela but sithethe opposite, ngoba asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Uyabona indaba yefeki? uYesu uthi kwincwadi kaLuka chapter number 18 xa kexela phawufeke kuthandazwe ngabazalwane, ikhona ivesi ayithetha ebuhlungu uYesu uthi ayiwanda xa ndibuya emhlabeni ndizafika lukhona lukholo. Ikhonsena nayo uThixo lukholo, ngoba ukholo is a magnet, yinto ezawudala ibandla likwazi ukuxhwilwa lihlangane naye in the sky. Walk by faith. Ndokala lokuza wabe khona ucacisela fela sele kakhulu ngale ndawo. Walk by faith. Ungahambi ngendlela abantu abahamba ngayo. Ithi iBhayibhile bayithetha shine like stars in the universe. Do not live like this true generation. Uphile ngendlela ozibhubhisa, uphile ukuzithandela. Hamba ngokholo, hamba ngenyaniso, hamba ngobugcwele, ngoba iBhayibhile ithi ukholo lwenene lizibonakalisa ngothando. Yintoni uthando? Uthando nguThixo. Uthi uYesu makethetha uba niyandithanda gcinani imithetho yam. Wathi ukholo lwakhe lingahambi kule layini alo kholo nelamadimoni, ngoba iBhayibhile ithi namadimoni ayakholwa athi ancancazela. Yintoni ekwehlulayo wena namadimoni? Yintoni ekwehlulayo? Ngoba nathi asibekele izandla ayakhala amadimoni. Ithetha ukuthi ayakholwa amadimoni there is God. Ayakholwa ukuthi this one is anointed of God, siyatsha. Ayakholwa. Yintoni ekwehlulayo wena sisenza? Ikhodi.
you live? But if faith is a dimension, equal faith that is divine, a faith that moves mountain, and you expect to tell Paul, we are to lay down my soul and lay down, you process, you know, and the woman child, I am taking a literal mountain, who take a problem, Zikoni hills, Zikoni Nodora, Zikona in mountains, who yes, Ukubuta Ukoma, what is the mountain by Tatane, you process, you know, and the woman child, walk by faith, do not walk by sight. Inside your limit. Inside your limit. As also clear it up. Since I'm a joke the camp. Number 2, walk in love. Walk in what? In love. Once you want to yes. From dominion of darkness, from the curse of the law, from the curse of sin, with the liberation of 1 years, you are required when I would have to Kukura, like the city by the would I go for 38 years, would have to cast this would I walk by faith? Number 2, I walk in love. So then I said, what people will say, namhlanje uba ngazama ukureach out uyisumqumbele uthi wangiphika kanti uyisekela kahle wayiqashwa ngesathana ukudistort your own life mara impilo yakho uthi uyenze ifavor wazisukhanya wasusa iveni wasusa isigqubuthelo esikufanekisile ubungaboni wasisusa uthixo wabona ukhanya but still usaphila okwezo usaphila emqumbeni uthi uthixo yena walk in love hambela uthandweni ingxaki kanti ethandweni ngoba uba libone omnye senza impazamo izaba intshumayelo yalo le nomfundisi lonke engafundisani engabithaleni uba ubone umzalwane ebhizi oyanyiswe endlini intshumayelo yakhe ngamini unevesi ngalomini uba umbonesela unevesi ngoba akahambi emthandweni uyabazi ngoba emthandweni unjani sisibuze uthi ngoba embona usenza into ezisinhloni aqiniseke basumbona yena qinisa into asumbona uhambe emthandweni uprotecta wena not uba akafuna ukubona but uprotecta ukuze wena ube noba ayaziwa le nto uzawukwazi uba uzokhonza uguquke ubona nje abantu besoyika ukukhonza indaba bakhonza kwindawo ezingahambi emthandweni bangapha abantu abalinyazwa ngabantu abaphethe imayike bepreacha the gospel that delivers but indaba kungekho semthandweni kofunde babujikane kwabaya se-Efesu chapter 5 ngokubuza umeza wakho uthi uyahamba emthandweni na ngoba se-Efesu chapter